Thessalonica mite henga Paul lekhathot masa, bung 5, chang 1na pat chang 28 chan. Athupi: Pakai Jesu hung kitna din kiging un. Chang 1. Ahivangin, sopite ho, hiche chu anikho le aphat thudol naheng uva hinsut ding angaipoi. Chang 2. Ajeh chu jana gucha ahung banga Pakai nikho chu hung ding ahi. Hichu nanghon kichenin naheuve. Chang 3. Mihon chamna le lungmon chule bitna aume, tia asei laitah ule numei naoso nat banga phulou helouva manthahna chu achung uva hung chuphung jeng ding ahi. Hitia chu amaho chu itinama jongle sohcha lou ding ahiuve. Chang 4. Ahivangin, sopite ho, gucha banga hiche nikho chu nachung uva ahung lhun ding chu nangho muthima uma nahipouve. Chang 5. Nangho nabonchauvin khovah le sunlai chate nahiuve. Eiho jan le muthim mi ihipouve. Chang 6. Hiche jeh chun sopite ho, midang ho banga imu louvin, limgeh chan kihong pha jingin um u hite. Chang 7. A imu ho khu jan le bou imu jia ahiuve. Chule jukham ho jong jan le bou akham jiuve. Chang 8. Eiho vang sunlai chate ihi jeh un, tahsan le ngailut umpho kiko thou hite. Chule huhhinga um kinepna chu lukhuh a neijin limgeh chan hah jingin um u hite. Chang 9. Ajeh chu lungsat chuhna dinga hilouva, i Pakaiyu Jesu Christa vanga huhhing chu ichan theina dinguva Pathen in eipansah u ahi. Chang 10. Eiho hah jing jongleu hen, imu jongleu hen, Christa toh ihinkhomna dinguva, ama eiho dinga thi a ahitai. Chang 11. Hijeh chun nabol bang u chun khat le khat kitilkhouvin kisadoh ton umun. Athupi: Achaina tilkhouna le temna phabep. Chang 12. Sopite ho, naheng uva kahung tao ahi. Nalah uva natong gimma chule Pakaiya nachung uva kitunga nangho natilkhou ho chu heuvin. Chang 13. Amaho chu anatoh jal u chun ngailutna in hajan jabol un. Nangho kitoh dil cheh chan umun. Chang 14. Chule sopite ho, kahin til nahiuve. Angaidol louva chon ho chu phohsal un, hilchah un, alungdoija tilkhouvun, ahatmo athadoi huvin lang, mi jouse koma kidohat un. Chang 15. Chingtheiyun, koiman aseh a chu asenthuh hih hen. Ahin khat le khat chule mi jouse phatna ding bolnan kihabol cheh un. Chang 16. Kipah thanom jing un. Chang 17. Tantih neilouvin tao jing un. Chang 18. Ima jousea thangvah jingin umun. Hichu Jesu Christa a nangho chunga Pathen lunglam ahi. Chang 19. Lhagao Theng chu sumit hih un. Chang 20. Lhagao thusei doh ho chu musit hih un. Chang 21. Imalam jouse patep cheh un lang apha chu tuhdet jing un. Chang 22. Aphalou jouse a konin kikhin mang un. Chang 23. Chule chamkonna Pathen in nangho kimkeijin thensah un. Chule i Pakaiyu Jesu Christa hung tengle nangho chengse lhagao, nahinnau chule natahsau themmona beijin koi hen. Chang 24. Nangho nakoupau chu tahsan umtah ahi. Ama chun hichu bolpeh nauvin ate. Chang 25. Sopite ho, keiho dingin neitaopeh un. Chang 26. Kibengchop thengin sopite jouse salam un. Chang 27. Keiman nangho Pakaiya kahahsel a, hiche thu hi kapeh nahiuve. Hiche lekha hi sopite jouse anga ana simun. Chang 28. I Pakaiyu Jesu Christa milungsetnan umpiuvin. Thessalonica mite henga Paul lekhathot masa, bung 5, chang 1 na pat chang 28 chan.